Merlín, es hora de entrenar. ¿Qué es ese ruido? Qué sueño. ¿Qué estás haciendo tan temprano, chiquitín? Los rayos suenan hasta mi cuarto. Oye, ten más cuidado. Si sigues lanzándolos así, vas a terminar destruyendo el apartamento. Está bien, sé que quieres entrenar. Solo hazlo con calma, ¿sí? Eso es. Buen chico.